أنا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان اللهم سلمنا إلى رمضان وسلم رمضان لنا وتسلمه منا متقبلا تقبل الله منا منكم تقبل يا كريم. Alhamdulillah dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Sebelumnya saya baca Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta ya Allah khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika 'alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Alhamdulillah kita akan mengkaji tentang salah satu surah yakni surah Abasa wa Tawalla yang mana surah itu berada pada juzuk-juzuk terakhir yakni 30. Semua yang hadir apa kabar? Semua baik ya? Semoga Allah Subhanahu wa taala kalau dapat buka kamera lagi bagus. Senang berinteraksi. Nampaklah serius sikit. Maaf Ustazah berada di luar kota ni. Di mana ni? Tak tahu bandar mana ni Fariza. Ada tetamu dari Indonesia, dia emergency. Dia bawa jamaah umrah balik daripada Jeddah. Salah satu jamaahnya masuk ICU. Dia jamaah dari Palu. Jadi Ustazah terpaksa temankan dia di hospital Cyberjaya. Mereka tidurkan jamaah itu, dia oksigen kurang dan lain-lain sebagainya. Ni tengok ni. Jadi harap-harap maklum buka sekarang surah Abasa wa Tawalla. Okay. Okey, tolong buka surah Abasa wa Tawalla. Okey, kita tidak akan membahas secara keseluruhan tapi kita akan ambil dari ayat 17. Kita akan ambil dari ayat 17. Okey. Okey, boleh? Kita akan lihat dalam surah Abasa wa Tawalla. Kita mulai dari ayat 17. Fariza punya Al-Quran ada tajuk enggak? Ada. Baca tajuknya di atas ayat 17. Dahsyatnya hari kebangkitan. Bukan. Eh, eh. Uh, 17. An-Naba ke apa At- dia? atasnya. Abasa wa Eh, Tawalla. sorry, sorry. Surah ke-80. Kak Ruhaida Sorry, sorry, dari mana sorry. Kak Ruhaida? Kak Ruhaida Peringat. dari mana? Oh.
Kak Ruhaida dari mana? Dari Subang, Ustazah. Oh, Subang. Masya Allah. Pernah kita ketemu? Pernah kita ketemu? Pernah Ustazah kalau dekat di rumah Kak Ani, Subang Hmm. Permai. Subang Oh, Permai. Masya Allah. Ya, ya, ya. Kalau Ustazah datang situ hari Hmm. Jumaat, insya-Allah lah Kak Ida datang. Oh, baik, baik, baik. Oke, sekarang kita pergi kepada ayat 17. Tajuk besar dia Ustazah, peringatan kepada manusia yang tidak menyedari hakikat penciptaannya. Itu dia. Baru tajuk je kita dah kena perli dengan Allah. Baru tajuknya kita dah kena perli dengan Allah. Maksudnya peringatan Allah kepada kita yang tidak tahu hakikat penciptaan kita. Hakikat kita ni kita tak tahu. Siapa yang tahu hakikatnya? Ya paling kita tanya, who are you? Saya human being, saya mankind, saya manusia, okay? Dari mana? Mau ke mana? Untuk apa di sini? Bagaimana cara you hidup? Apa tujuan hidup? Paling itu aja. Tapi sebenarnya apa hakikatnya kita punya diri? Baik, saya akan membaca bersama terjemahan. Ibu-ibu minta concentrate, fokus. Sambil membaca, sambil Ustazah akan explain sedikit-sedikit. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Kita punya fokus ayat 24, tapi kita punya starting ayat 17 dulu. Dia bermula dari sana, dia berantai dari atas. Okey. Qutilal insanu ma akfara. Binasalah manusia. Maknanya yang dibicarakan adalah kita. Kita siapa? Kita al-insan. Qutilal insan ma akfarah. Ibu-ibu, perkataan akfarah berasal daripada kata kafaro. Kafaro artinya apa? Ya pasti ibu-ibu jawab kafir. Kafara. Sebenarnya arti kafara itu artinya menutup dirinya dari petunjuk Tuhan. Apa arti kafara? Seseorang yang menutup hatinya daripada petunjuk Tuhan. Artinya dia degil. Kedegilan itulah yang membawa dia kepada celaka. Kedegilan itulah yang menyebabkan dia binasa. Di antara sifat-sifat degil manusia ialah sombong. Jadi manusia, dia akan bermaksiat. Maksiat apa? Bermula maksiat daripada tangan ke, kepala ke, perut ke, kaki ke? Tak. Maksiat pertama lahir dari hati. Mau ke, tak mau. Mau dengar cakap Allah ke, tak mau dengar cakap Allah. Mau kawan dengan Allah ke, mau lawan sama Tuhan. Nah, dia terbitnya dari hati. Sebab itu iman letaknya di hati. Iman bukan di tangan, iman bukan di mata, iman bukan. Jadi hati itu tempatnya iman. So kalau ada masalah, maka dia timbulnya dari situ. Maka Allah kata kutilal insan ma akfarah. Binasa manusia yang menutup hatinya. Yang menutup. Bila dia tutup hati dia dari petunjuk Tuhan, tertutuplah akalnya. Butalah matanya. Pekaklah telinganya. Sebab hati tak nak. Hati tak nak. Walaupun akal cakap, janganlah macam tu. Awak tahu kan, awak manusia yang lemah. Kenapa awak lawan Tuhan? Akal ni dia punya fungsi seperti menteri penasihat. Tu akal. Tapi hati seperti raja. Nah, jadi Allah kata, orang-orang yang akfarah. Tentu ada ibu-ibu bertanya, kenapa tidak disebut kafir? Kenapa disebut akfarah? Huruf alif di situ untuk apa Ustazah? Nak menunjukkan kekafiran yang bersangatan. Melampau. Akfarah. Akfarah itu apa tadi saya kata? Bersangatan sangat kekufurannya.
Bersangatan sangat, too much dia. Sebab itu ditambah dengan alif di depan. Kutilal insanu ma kafara. Tak boleh macam tu. Macam farah. Alangkah amat tersangat kekufurannya. Kenapa Allah cakap macam tu? Yelah, kita sudahlah manusia lemah. Jahil pula. Sombong lagi. So, bagaimana manusia itu jadi sombong sedangkan dia sangat lemah sekali? Nyamuk gigit je dia boleh sakit dan mati. Hujan, kena hujan je dia boleh sakit kepala. Betul? Dalam badan dia ada sel-sel tubuh. Bila sel-sel tubuh itu berkembang menjadi tumor, menjadi kanser, boleh mati dia. So menunjukkan begitu lemahnya manusia. Tapi bersamaan dengan kelemahannya, bersangatan kelemahannya, bersangatan juga kekufurannya. Ini kalau kita baca ayat ini dengan mata hati, kita rasa kena tampar. Ibu bukan main-main ini ayat ni. Kutilal insanu ma akfara. Manusia ni keterlaluan. Dia akan binasa dengan kedegilannya. Macam kalau kita ancam orang, kita kata, degilnya. Kau tengok nanti apa jadi. Macam tu lah. Degil betul budak ni. Nanti kau lihat apa akan berlaku nanti. Macam tu lah bahasa kita. Kutilal insanu ma akfara. Makin lemah dia, makin degil. Makin sombong. Nah, kemaksiatan itu terbit dari hati yang kotor. Bila maksiat menumpuk, maka dia jadi sombong. Seseorang yang bermaksiat akan mendekati kesombongan. Seseorang yang sombong akan terjauh dari Allah. Jadi Bibu nak beritahu di sini, bila Allah buat statement yang sungguh-sungguh mengetuk, mengetuk kemanusiaan kita, kutilal insanu ma akfara. Salah satu contoh kutila ini binasa. Maksudnya kutila ini Ibu tahu daripada kata qatala yaqtulu, membunuh. Kutila itu dibunuh. Kutila itu sebenarnya artinya lah yang selain daripada binasa, kutila itu artinya dibunuh. Maksudnya gini ya. Fariza kalau buat baik happy tak? Tenang tak? Orang tahu ke, orang tak tahu ke, kalau Fariza buat baik masih Fariza tenang. Kan? Tapi kalau Fariza buat jahat, orang tak tahu pun Fariza gelisah. Setuju? Ustazah Azia apa khabar? Sihat Ustazah? Alhamdulillah sihat. Masya Allah, Alhamdulillah. Okay. Ustazah Jadi, dia on the way balik kampung tu Ustazah. ma'assalamah fi amanillah wa hifdillah. Amin. Okey. Ustazah Azia kalau buat sesuatu yang baik, orang nampak ke orang tak nampak, mesti you will feel tenang. Betul tak? Orang tahu ke, orang tak tahu ke, mesti you sendiri akan merasa tenang bila you buat baik. Walaupun kebaikan itu sekecil-kecilnya. Betul kan? Tapi kalau you buat something bad, something wrong, kecil macam mana pun, you akan merasa tak selesa. Betul? So bayangkan kalau perbuatan buruk itu kita pelihara dalam diri kita, 1, 2 kali, 3 kali, 4 kali. Maknanya jiwa kita tu sedang memberontak. Pemberontakan jiwa kita itu menyebabkan kita jadi apa? Ketidaktenangan itu akan membunuh kita. Orang-orang yang melawan Tuhan sebenarnya, ibu-ibu tengok dia ketawa, tapi sebenarnya hatinya, mahkamah dalam hatinya sedang menjatuhkan satu vonis. Kau salah, kau jahat, kau silap, kau degil. Itu ada suara tuh dalam hatinya.
hati nuraninya, ya, menasihati dia seperti satu mahkamah. Jadi dengan demikian manusia dikategorikan zalim. Kezaliman pada dirinya itu, menganiayanya dia pada dirinya, disebut binasalah dia dengan kekufurannya. Jadi dia membinasakan diri dia. Oke, jadi binasalah manusia karena amat bersangatan kekufurannya. So, biasanya kita buat something bad, something wrong, ada satu suara yang sedang berkata, kau salah, kau jahat. Gitu kan? Kau degil. Kau tak patut buat benda tu. Ibu-ibu, boleh tenang tak kita? Karena seringnya suara itu terdengar di hati kita, bisa-bisa kita tidur mimpi buruk. Betul tak? Terbawa pada satu mimpi. Mungkin bukan malam ni, mungkin besok, mungkin dia akan terbawa-bawa. Ya, okey, baik. Ketika itu sebenarnya batin kita sedang tersiksa. Nah, jadi manusia ini memang Allah jaga. Oleh karena itu apabila kita buat sesuatu yang buruk, bila Allah terbitkan suara-suara seperti tadi, itu rahmat Allah untuk menegur kita. Supaya kita jangan binasa dengan kekufuran kita, kedegilan kita, keingkaran kita. Jadi itu rahmat. Tapi kalau suara itu sudah tidak berbunyi, sudah senyap, kita boleh tidur lena lepas buat dosa, kita boleh tertawa, terbahak-bahak karena kita berhabis buat dosa. Na'udzubillah, kita makin jauh dari rahmat Allah. Suara itu sudah tidak berbunyi lagi. Wal'iyadzubillah. Thumma na'udzubillah. Jadi salah satu rahmat Allah yang turun pada manusia ketika dia buat sesuatu dosa, hati, diri, jiwa menjadi gelisah. Itu tanda rahmat Allah. Nanti besok kalau kita ada rasa gelisah, kita pun istighfar. Astagfirullah. Apa saya buat ni ya? Mungkin saya tak sengaja ya Allah. Cepat-cepat baca Sayyidul Istighfar. Cepat-cepat baca Sayyidul Istighfar. Karena apa? Boleh jadi sesuatu yang berlaku pada diri kita adalah Allah nak kafaratul dzunub. Kafaratul dzunub. Baik. Min ayyi syai'in khalaqah. Min ayyi syai'in khalaqah. Bila Allah buat satu statement yang agak keras, sebagai satu tanda kita mesti pay attention terhadap ayat tersebut, maka Allah bawa kita kepada tengok dirimu. Min ayyi syai'in khalaqah. Dari apa engkau diciptakan. Nah, sekarang Allah sudah membawa kita pada satu keadaan ikra. Ikra nafsak. Coba baca dirimu. Ikra nafsak. Perhatikan dirimu. Min ayyi syai'in khalaqah. Sebenarnya dari apa kamu diciptakan? Min ayyi syai'in. Min ayyi syai'in. Itu di Fariza baca dia punya title adalah manusia tidak mengetahui hakikat sebenar dirinya. Betul ke tak betul? Contoh, ibu-ibu ini ada sifat baik tak? Ada. Ibu-ibu ini ada sifat buruk tak? Ada. Betul tak? Okey. Kalau saya cakap, Fariza, awak ni buruk betul lah. Jahat lah. Kenapa Ustazah cakap saya jahat? Nanti pada satu masa saya kata, Fariza, awak ni memang baik sangat. Tak adalah. Cakap jahat tak mau. Cakap buruk pun tak mau. That means dia tak tahu diri dia ni macam mana. Kalau dia tahu dia ada jahat ni, kita tahu setiap kita ada kejahatan kita. Bila orang bicarakan kejahatan kita, kita terima tak? Kita tak terima. Kita tak terima, kita tolak tu. Kita marah orang tu cakap kita jahat. Atau orang tu membicarakan keburukan kita. Tapi kalau orang tu puji sangat pula, kita kata, tak adalah. Jadi sebenarnya kita itu tak tahu hakikat diri kita. Betul lah tajuk tu. Tak payahlah ayat nak sampai 6,000 nak terangkan siapa, who who am I? Who are you?
Sebenarnya tajuk itu sudah cukup memberikan satu informasi. Jadi kutilal insanu ma akfara min ayyi syai'in khalaqa. Dia tak tengok ke dari mana dia kami ciptakan. Dari mana? Min ayyi syai'in khalaqahu. Dari apa? Maka mulailah kita mengikrakan kita punya diri. Dari apa saya ini? Saya ini dari apa? Ibu ada pikir begitu tak? Saya ini dari apa? Kalau bilang begini, maknanya akan ada dua jawaban. Oh, saya dari tanah. Ada nanti yang berpikir, taklah, saya dari nutfah. Mimma immahin. Mimmahin amsaj. Dari air yang dipancarkan. Dari air yang hina. Min nutfatin khalaqa. Dari nutfah. Ada yang kata, taklah, you dari tanah, apa? So, mana jawaban yang benar? Dari tanah ke dari nutfah? Agak-agak. Coba Ibu. Proses penciptaan manusia dalam Quran ada dua informasinya. Sometimes Allah kata daripada tanah, sometimes Allah kata daripada nutfah. Daripada sorry. Daripada ma. Ma itu bukan emak, ma'in, air. Ah, Oke? Jadi tulis dalam buku nota Anda, penciptaan manusia dalam Al-Quran diceritakan melalui dua cara. Kalau Nabi Adam, dia tidak melalui ma'in, air. Diciptakan Nabi Adam, informasinya melalui turab, tinin lazib, tanah, tanah. Kalau Nabi Adam. Walaupun kita juga sebenarnya Allah ceritakan seperti itu secara umumnya. Dan juga cara kedua, selalu Allah sebut mimma'im mahin. Dari air yang hina, air yang dipancarkan. Oke, baik. Em, kita lihat dulu satu ayat surat Toha. Ayatnya, ayat berapa itu? 55 ya? Surah 20 ayat 55. Sering sekali ayat ini saya kedepankan. Ayat 55 Ibu-Ibu. Sudah? Oke, Fariza baca dengan makna sekali. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. منها خلقناكم وفيها نعيدكم sorry Ustazah. ومنها نخرجكم تارة أخرى. Arti dia? Maknanya daripada tanah kami ciptakan kamu, ke dalamnya kami kembalikan kamu,
Dan daripadanya juga kami akan bangkitkan kamu semula. Okey, jelas ya? So, terdapat 3 level. Dari tanah kamu dicipta, ke tanah kamu dikembalikan, dari tanah juga kamu akan dibangkitkan. So, jelas kita dari mana? Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Clear. Clear sungguh ayat tu. Sebab dia menggambarkan 3 step. 3 step tentang kejadian manusia. Bila Allah tanya dalam surah Abasa, min ayyi syai'in khalaqah? Jawapannya min. Ha. Okay, tulis dekat tepi situ. Toha 55. Jadi bila ayat itu bertanya, dari mana kamu dicipta? Dari apa kamu dia cipta? Jawabannya, min ayyi, min. Min ayyi syai'in khalaqa. Dari mana kamu? Dari apa kamu dicipta? Jawabannya, minha khalaqnak. Wa minha nu'idukum. Wa minha nukhrijukum taratan. Masya Allah. Jawaban yang sungguh komplit. Ustazah, sebelah ayat yang 18 ke Abasa? Sama Iya. dengan 55. Tulis kat tepi sebelah 18 tu 55. Okey. Kemudian kita pindah ke ayat surah apa ya? Al-Insan. Al-Insan. Surah 76. Surah 76, surah Al-Insan. Okey, Kak Nora tolong baca. Surah 76 Al-Insan. Ayat berapa Ustazah? Ayat 1 dulu. Satu. Dengan makna sekali ya. A'udzu billahi Tadi ada telefon. minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ata 'alal insani hinum minad dahri lam yakun syai'an mazkura. Bukankah telah datang kepada manusia satu waktu pada masa yang belum ia menjadi sesuatu yang disebut. Inna khalaqnal insana min nutfatin amsyajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. Sesungguhnya kami telah menciptakan manusia daripada setitis mani yang bercampur. Kami akan mengujinya, lalu kami menjadikan dia orang yang dapat mendengar, orang yang melihat. Okey, lihat. Ayat pertama dia berkata hal ata 'alal insan. Manusia ini dia dah did they get the information? Macam tu. Sebelum dia datang ke bumi ni, hinum minad dahri lam yakun syai'an madhkura. Dulu dia berupa apa? Something yang we cannot mention it. So kita tak tahu apa dia. Before dia jadi satu nutfah, before dia masuk ke alam rahim, before itu dia apa dia? Al-Quran sendiri menyatakan lam yakun syai'an madhkura. Belum berupa sesuatu yang mau disebut. Nak namakan apa dia? You don't know the name. Inna khalaqnal insan. Sesungguhnya kami cipta manusia. Di sini clear tak Kak Nora? Min nutfatin amsyaj. Clear? Itu yang saya kata dalam Al-Quran terdapat 2 informasi about our creation. Our creation ada 2 information. Iaitu daripada turab dan daripada nutfah. Berapa dia harga tiket?
Kalau kurang tambah lagi. Ustazah lihat tak dia punya dia punya information tu clear tak Ustazah Azia? Clear? Clear? Ustazah dalam ETS tu Ustazah. Dia dalam train. Oh, Dalam ETS. train. okay. Ya, saya dalam train. Okay, baik-baik. Maksudnya, you get this information, ada dua. Nampak tak? Kalau dari Taha dia sebut daripada apa tadi? Tanah. Sekarang kalau dalam surah Al-Insan, dia kata min nutfatin. So, nampak tak dua? Nampak tak dua? Two kind of our creation. Our creature. Nampak kan? Min nutfatin daripada nutfatin amsyaj. Nampak tak Kak Nora? Nampak? Okey, ibu-ibu yang Nampak lain? Ustazah, nampak. Ibu-ibu yang lain clear? Jangan tak tahu kita punya asal ni dari mana. Jangan you bagi satu reason. I confuse lah. Sebenarnya kita orang ni dari tanah ke dari air mani. Janganlah macam tu. sebab, sebab ramai. Cantik Rizky. Bagus. Jadi ramai tu orang tanya, Ustazah tak faham lah Quran ini. Apa yang you tak faham pada Quran tu apa? Yalah, kadang-kadang dia kata dari air mani yang dipancarkan. Lepas tu kadang daripada tanah. Sebenarnya mana satu yang betul? Quran ini confuse je. Pening I. Allah. Dia marah. Informasinya dia kata bercelaru. Bukan bercelaru. Coba belajar betul-betul. Kalau dia dari tanah, dekat mana connectionnya? Kalau dari... Saya lebih cenderung menerima Al-Quran punya information yang saya tu dari air mani. Tapi dari tanah itu I didn't get it. Wah. Nanti kita tengoklah macam mana dia punya relation. Okey, baik. Jadi informasi yang kita dapat dari ayat yang Kak Nora baca itu nutfatin amsyaj. Okey. Kemudian nabtali. Nabtali maksudnya apa? Kami akan uji dia. Kami akan uji dia. Nabtali. Kami akan uji dia. Sama dengan liyabluwakum ayyukum ahsanu amala tu samalah. Nabtali. Nabtali. Allah akan uji kita. Dengan situasi yang menyenangkan atau menegangkan. Dengan situasi yang menyenangkan pasti dapat nikmat. Dengan situasi yang menegangkan pasti dapat musibah maybe. Okay, tak apa. Itulah hidup. Dia tak boleh menenangkan terus atau menegangkan terus. Dia ada nabtali. That's why Allah kata ja'alnahu sami'an basira. Sebab itu kami berikan dia bisa mendengar dan bisa melihat. Inna hadainahu sabil. Kami memberikan kepadanya jalan. Imma syakiran. Sama ada dia nak kenali Tuhan dan nikmatnya. Wa imma kafura. Atau dia akan menolak Tuhan bersama tapi memakai nikmatnya. Ramai orang kafir memakai nikmat Tuhan tapi menolak pemberi nikmat. Betul? Allah kata sama ada kamu nak kawan dengan aku atau nak lawan dengan aku. Syakiran au kafura. So ada dua jalan lah. You pilih je. Baik. Satu lagi. Bila Allah sebut min nutfatin, ada lagi satu. Pergi ke surah As-Sajdah. Sajdah. Kita nak menjawab pertanyaan abasa wa tawalla min ayyi syai'in khalaqah. Abasa wa tawalla punya soalan kita nak jawab dengan macam-macam ayat yang ada dalam sini. Silahkan pergi ke surah As-Sajdah surah 32. Dari apa kamu diciptakan? Surah 32. Ayat 8 Ustazah. Ya. Ya.
Alladhi ahsana kulla syai'in khalaqah. Tuhan itu dia menciptakan sesuatu ciptaannya ahsan. Kulla syai'in khalaqahu ahsan. Alladhi ahsan. Masya Allah, ayat ini dahsyat ibu-ibu. Sebelum Allah cakap dia cipta, dia kedepankan dulu ahsannya. Kalau kita lihat dulu, baru kita bilang, oh, very good, ahsan, ahsan. Betul tak? Kita lihat dulu, baru kita bilang, oh, ahsan. Contoh, Fariza, baca ayat tu. Fariza baca, ahsanti ya ukhti. Tapi Allah ni, bila dia mengatakan about dia punya creatures, dia terus cakap, alladhi ahsana kulla syai'in. So you silent, you shut up, tak boleh cakap oh monyet tu tak cantik. Oh hypo apa tu? Hypo apa tu yang binatang yang ada depan tandu di hidung tu? Hypo apa nama dia? Badak tu, badak. Hippo, Ibu. Ustazah. Hippo bukan hypo, hippopotamus. Hippo tu kita bilang alamak buruknya. Takkanlah hidung tu ada tanduk. Oh, lepas tu kita kata, apalah kuda Nil ni jelek betul. Dalam badan macam tu, muka pula macam tu. Jangan Allah dia telah berkata, kulla syai'in. Semua yang Allah cipta. Ahsan. So, kita tolong senyap. Kalau you nampak tak cantik, you kata, Masya Allah ke Subhanallah? Subhanallah. Kalau you nampak cantik, Masya Allah. Senyap. Jangan banyak cakap. Yelah tentu kalau kita tengok burung peacock, kita kata, Masya Allah, cantiknya. Kejap lagi kita tengok apa? Beruk yang hidungnya tu, yang mukanya tu, kita tengok kelawar. Buruknya. Jangan. Kita ingat ayat ini. Allah kata semua tu, alladhi ahsana kulla syai'in khalaqah. Masya Allah, pendeknya itu ayat Tapi Allah nak ceritakan. Bagaimana kamu tengok peacock yang cantik, begitu juga kamu tengok kuda Nil. Tahu kuda Nil, Fariza? Kuda Nil. Kuda Nil tahu? Kuda Nil. Siapa pernah tengok kuda Nil? Orang Malaysia bilang apa kuda Nil? Kak Nora? Lupa pula saya nama kuda Nil tu apa. Ayo Ibu. Macam mana bentuk kuda Nil? Nak cek dulu dalam Google. Kuda Nil bagaimana bentuknya. Kuda Nil in English dia kata apa? Apa Ibu? Kuda Nil in English? Apa nama dia? Lupa saya. Kuda Nil. Ayo dong tolong saya. Hippopotamus. Itu kuda Nil. Kalau badak tadi rhino. Ya, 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 ya. Nampak tak kuda Nil? Comel tak? Ibu, nampak tak kuda Nil? Comel tak? Comel tak Fariza? Ustazah punya kuda ni lain ya dengan badak tu Ustazah. Kalau badak dia ada itu, ada tanduk di hidung, Kalau kuda kan? ni Kalau kuda Nil tu hippopotamus, bukan hippopotamus, hippopotamus. Hippo. Tapi kalau badak itu rhino. Badak. Ustazah, kita sini rhino kita kata badak sumbu. Tapi hippo kita kata badak air.
Yes, Uh, betul sekali. Nah, jadi kalau bahasa Inggrisnya rhino kan? Rhinoceros. Rhino ke rhinoceros. Ceros. Rhino, Ustazah. Nah, rhino. Betul lah tuh. Ibu-ibu tengok cantik tak kuda Nil tuh kalau dia badak sumbu tuh. Kalau dia buka mulut. Ha? Jadi ibu kata, ya Allah, ibu-ibu pula tengok khinzir. Aduh. Kita kata comel. Ha. Coba bandingkan dengan wajahnya. Ya. Macam mana rhino? Oh, muka dia coba tengok. Kita tengok. Allah kata ini ahsan. Ahsan. Kulla syai'in. Nah. Oh, badak sumbu itu orang Malaysia bilang apa? Rhino. Betul ya, Kak? Ulang balik tadi. Kalau apa? Badak Macam sumbu rhino, Ustazah. Tapi kalau hippo, ba badak air. Okey. Okey. Badak sumbu yang ada Yang ada tanduk di tanduk. hidung. Ya. Okey, badak air itu ya kuda Nil. Kalau Indonesia bilang kuda Nil, dia tak Ya. bilang badak air. Ya. Maaf. Ya, jadi kuda Nil. Nil. Nil itu kan itu kan si sungai Nil lah. Ya. Allah. Kita tengok pula macam mana muka kelawar. Kita tekan pula muka kelawar. Kita bandingkan dengan mukanya swan. Wah, cantik kan? Ya Allah. Okey, khalas. Allah kata semua yang aku ciptakan ahsan. Itu terbaik. Itu tercantik. Itu ter. Tak boleh kamu nak condemn, nak komplain, nak hina apa lagi, na'uzubillah. Wa bada'a khalqal insani min tin. Kemudian dia memulakan penciptaan manusia min tin, dari tanah. Macam tu juga. Dari Allah sebut min tin. Bila Allah ajak tadi kita melihat segala sesuatu, Allah kecilkan kepada penciptaan kita. Kita dari tin. Tadi nutfah. Thumma ja'ala naslahu. Kemudian dia menjadikan keturunan manusia itu min sulalatim mimma immahin. Daripada saripati air yang hina. Clear ya? Baik. Dah, settle. Kita kembali ke Abasa Watawalla ayat 19. Min ayyi syai'in khalaqa min nutfatin khalaqa. So Allah tanya, Allah jawab. Tapi sebelum Allah jawab tu kita dah tengok-tengok dah yang lain-lain tu. Tadi ibu dah tengok. Jadi bila kita telah memperkaya jawabannya, tahulah kita. Kemudian ayat 19, dia menjawab ayat 18. Min nutfatin khalaqahu faqaddara. Dia menciptakan manusia itu dari nutfah dan faqaddara. Dia menentukan. Itu yang kita bilang takdir tu. Faqaddara. Kemudian bila Allah dah cipta kita melalui dua jalur tadi, kita adalah naslah. Naslah artinya dia punya turunan tu. Maka Allah kata faqaddara. Kami atau lalu dia menentukannya, bukan kami. Lalu dia menentukannya. Menentukan apa ini ustazah? Menentukan warna kulit ke, jenis rambut ke, menentukan apa? Ajal ke, jodoh ke? Semua. Faqaddara di situ bukan satu poin sahaja. Takdir tu bukan satu, berbagai-bagai. Zahirnya, batinnya. Ya kalau kita kahwin dengan orang Cina, macam mana anak turunan kita, macam mana perangainya, itu semua faqaddara. Bagaimana umurnya, bagaimana rezekinya, bagaimana nasibnya, dia pilih apa. Itu luas maksud faqaddara.
Lanjut ayat 20. Tsumma sabila yassara. Kemudian ketika manusia itu hidup, ada Allah bagi sabil. Tadi Kak Nora baca juga sabil kan? Hadainahu sabil kan? Dia beri satu jalan. Jalan itu pula yassara. Apa artinya yassara? Yassara itu Tuhan mudahkan seseorang itu untuk menempuh kehidupannya. Ya, bagaimana apa maksud daripada menempuh kehidupan dengan mudah itu Ustazah? Macam mana tuh? Apa yang dimaksudkan? Apa? Tuma Tuma sabila yasara itu artinya apa? Kak Nora tolong baca translation Anda. Apa arti tuma sabila yasara? Kemudian Kemudian dia memudahkan jalan keluarnya. jalan keluar apa tuh? Sekejap ya Ustazah, kena tengok Saya baca saya punya Ustazah. Boleh. Kemudian jalan iaitu baik dan jahat dimudahkan Tuhan kepadanya untuk menimbang dan mengambil mana satu yang dia pilih. Itu je kan? Itu Itu je. je kan? Itu jalan kalau dia sudah hidup. Kalau dia sudah hidup, maksudnya sudah ada kudrat memilih jalan. Tapi sebenarnya kita tak boleh tengok jalan selepas dia hidup. Kita kena tengok jalan dia masuk daripada alam roh, pergi masuk alam rahim. Dari alam rahim dia keluar menuju alam bumi. Dia keluar melalui jalan apa? Ustazah, saya ada Ibu. huraiannya di sini. Dia cakap memudahkan kelahirannya atau memberi persediaan kepadanya untuk menjalani jalan yang benar atau jalan yang sesat. Ya, betul, cantik. Jadi gini, Ibu ya. Ayat ini dia tak boleh terfokus pada satu je tau. So kalau ayat itu dilihat oleh seorang dokter, lain nanti dia pikirkan. Dilihat oleh satu orang pengkaji, penganalisa tentang kejiwaan, lain pula. Okey, jadi kita kena tengok dari awal dulu. Sekarang kita bagi tahu, kita ini dari mana asalnya? Alam roh, masuk ke alam rahim. Allah mudahkan kan? Pertemuan jodoh lelaki perempuan, terjadilah pembuahan suami kepada isteri. Mudah tak orang tu? Mudah aja. Okey, sekarang terjadi pembuahan, ibu itu mengandung. Tengok ibu-ibu boleh imagine tak macam mana kita di dalam perut ibu itu? Kak Nora pernah merasa Kak Nora masa dalam perut ibu itu sempit? Tak rasa pun. Coba kalau 3 hari duduk dalam ruangan sempit, rasa nak mati kita. Tapi Allah mudahkan you ketika bayi. You boleh duduk kat situ lah 9 bulan dalam proses pembuatan. You tak ada komplain, okey je. 9 bulan you tumpang makan dengan ibu. Coba hari ni kalau kita tumpang makan dengan orang, mengamuk tak kita? Marah tak orang tu? Ya Rahman. So, saya ingin ibu-ibu menghayati perkataan yassarah. Yassarah itu yasir. Allah mudahkan you hidup, berkembang, tumbuh. Ibu tu tak payah nak bilang, anak saya dia punya tangan nanti macam mana? Muka dia, hidung dia, tak payah dia fikir. Dia hanya fikir dirinya selamat, anaknya selamat. Macam mana dia punya surah, bentuk anak itu Tuhan punya hal. Kita tak payah fikir. Pokoknya kita tahu, suami saya orang Arab, mesti baby saya hidungnya mancung. Contoh. Suami saya orang putih, mesti comel putih kan? Kita pikir gitu, Allah hai, something yang very very small matter. Tapi macam mana jantung anak ini, paru-paru, luasnya kepala macam mana. Itu semua Allah. So manusia dimudahkan. Hatta ibu itu sedang mengandung dalam kepayahan, dia masih boleh tidur. Dia bawa anak tu ke sana kemari. Ya Allah, berarti perkataan yasara itu bukan hanya terfokus pada dia udah hidup. Dia masih memulakan hidup pun Allah telah memudahkan dia. Terus berada dalam rahim ibu. Ya, dia tak pernah kekurangan makanan. Akhirnya dia keluar. Sekarang dia akan keluar, saatnya sudah tiba. Dia keluar melalui jalan. Ada jalan operation, ada jalan memang dia punya jalan keluar kat situ. Keluar dari perut ibunya ikut laluan rahim.
Tapi kan Ustazah, tidak semua orang susah. Tidak semua orang mudah beranak kan? Ya, coba kira kalau ada 10 ibu-ibu, coba ibu-ibu interview 10 ibu-ibu, ha? Di antara 10 itu berapa yang mengalami kesusahan ketika beranak? Berapa yang mengalami kemudahan? Artinya kalau ada orang tu bila mudah tak sempat sampai hospital dia dah beranak dalam kereta. Betul tak? Eh? Tak sempat tak sempat lagi pergi sampai hospital dah beranak di dalam mobil dia. Ya kan? Tengok macam mana orang dulu-dulu. Orang dulu-dulu beranak macam mana? Senang ya Kak Nora? Kalau susah, tak adalah orang dulu itu sampai 15 anak, 13 anak. Ustazah, Kak Nora nak share ayat ni. Dulu masa Kak Nora mengandung anak yang bungsu tu, Kak Nora uri di bawah tau Ustazah. Yang sampai dah stage 3, memang dah lepas 7 bulan tu dah tak boleh gerak. Duduk saja. Dan doktor dah decide kena buat operation bila tiba masa. Tapi Kak Nora nak share dan syukur Alhamdulillah. Kak Nora amalkan ayat ni, ada orang suruh Kak Nora baca. Allah Sabila ya Sarah. Dan Tuma Sabila ya Sarah. Ya Sarah. Dan Kak Nora amalkan surah Al-Insyirah juga. Masya Subhanallah Allah. ya Allah. Ustazah dah ready dah nak buat operation. So doktor just check. Suddenly dia dapat tengok kepala baby dekat bawah dan doktor boleh keluarkan. Normal delivery. Subhanallah. Subhanallah. Kak Nora memang rasa sangat kebesaran ayat ni. Allah Karim. Terima kasih banyak Kak Nora. Masya Allah. Jadi masa itu sudah tahu ayat ni di situ? Memang kawan tu bagi tahu, ambil surah Abasa. Kak Nora cuma amalkan ayat tu saja satu baris, tak faham pun semua satu surah tu. Cuma masa tu baru umur 20-an. Orang kata belum lagi sangat dekat dengan Al-Quran ni kan. Tapi Kak Nora mengamalkan. Tapi you know this ayat or not? Ya, lepas dibagi tahu suruh amalkan untuk mudahkan bersalin. Yalah, maksudnya Maksudnya time faham. The time waktu itu you just know the meaning kan? Ya betul Ustazah. Tapi maksudnya you don't know the connecting with the ayat before kan? Tak faham. You just take that ayat kan? So saya setuju dengan apa kata Rasulullah SAW. Al-Quran 5 quri'an lahu. Al-Quran itu terpulang macam mana you membacanya. What is your intention to read this ayat? What is your keyakinan membaca ayat tersebut? Ya Allah, hari ini dapat ilmu baru kita. Masya Allah. Ya, subhanallah. Jadi, even though you don't know dia punya ayat connecting before and then after, but you yakin ayat itu. Subhanallah. Hari ini, tengok setelah berapa tahun baru Kak Nora jumpa ayat ni. Ya, Kak Nora dah 30 tahun. Masya Allah. Allahu Akbar. Masya Allah. Nah, jadi Al-Quran 5 quri'a lahu. Al-Quran itu terpulang macam mana you membacanya. What is your intention? Tambah lagi you punya keyakinan. Okey, sebentar. Summa sabila yasara, maksudnya dia mudahkan kita. Itu yang anak-anak muda yang biasanya buat kerja tak senonoh, ya. Kenapa ada orang dia dah induce tak boleh sakit-sakit. Dia boleh dengan mudah aja pergi beranak dekat tandas, pergi flush anak baby kat situ, tinggal dekat bas. Masya Allah. Begitu mudahnya Allah berikan seseorang tu. Ada orang pula susah. Ya, tapi tak tahu Allah alam bisawab. Macam mana Allah nak tunjuk kekuasaannya. Jadi kita ambil ayat ni sebagai satu pelajaran tentang Thumma sabila yasara. Kalau kita lihat daripada awal mula seseorang itu meniti kehidupan di alam dunia, ya. Allah beritahu. Okey, Ibu, Ustaz minta masa 2 minit and then you read dulu ayat itu sekejap. 2 minit. Okey.
Oke, oke, baik. Eh, jadi ketika Allah mengatakan bahwa summa sabila yassara, itu banyak ya keluasan ayat ini menunjukkan bahwa manusia itu dimudahkan dalam hidupnya, sama ada memilih yang baik atau yang buruk, memilih yang baik atau yang buruk, memilih apa ya jalan hidupnya, sama ada dia mau malas ke rajin, macam-macam. Apa semua diberikan freedom of choice. Diberikan apa? Freedom of choice. Macam mana dia nak menghandle dirinya. Mudah. Ya, mudah. Saya nak tanya, mana manusia lebih mudah? Buat jahat ke buat baik? Manusia lebih Halo. buat jahat ke buat baik? Ya. Okey, satu lagi ya. Bagaimana seorang bayi begitu selesa hidup di perut ibunya? Ya. Kalau kita pikirkan dengan akal kita, satu proses yang sangat susah. Bayangkan bayi itu bila dia keluar, tapi dia boleh ikut keluar yang sempit, laluan yang sempit. Allah mudahkan dengan kudratnya. Kemudian Allah mudahkan pula dalam perjalanan hidupnya. Dari kita bayi, kita tidak tahu bercakap. Tapi begitu ada satu tahapan umur yang Allah berikan kita untuk mudah bercakap. Tapi ibu-ibu ini semua pasti yang punya baby, apa namanya, anak saya mengalami apa dia bilang speech delay. Karena apa? Dia tahu anak tu kalau normal bukan ibunya yang ajar bercakap. Allah allamahul bayan. Allamahul bayan from the starting of dia punya life. Allamahul bayan from the starting of their life. Masya Allah. Ya, kita tahu manusia kalau lahir mesti bercakap. Ini umur berapa nih? Ini dah umur 1 tahun. Tak boleh cakap lagi ke? Macam tu. Seolah-olah kita dah order kat Tuhan yang dia mesti tahu bercakap. Betul tak? Ini umur berapa nih? 1.5 tahun. Tak boleh berdiri ke? Mesti ada problem tu. Seolah-olah kita dah pesan kat Tuhan. Anak saya mesti berjalan umur 1 tahun. Anak saya mesti bercakap. Jadi Masya Allah ya. Manusia ini terima beres sebenarnya dari Allah Subhanahu Wa Taala. Okey, baik. Kita pergi ke ayat selanjutnya, Ibu. Allah bekalkan manusia itu. Tadi Kak Nora sudah baca ayat 3 dalam surah Al-Insan. Di mana ayat itu mengatakan inna hadaina husabil. Ibu-ibu dalam memudahkan, saya ulang ya, dalam Allah memudahkan. Bising. Oh, tutup pintu. Dalam Allah memudahkan kehidupan manusia itu, Allah kata, dia mesti ada guidance. Inna hadainahu. Dalam memilih jalan mudah, kita tak boleh memudah-mudahkan. Sebab Allah kata, inna hadainahu sabil. Kami yang akan guide, menunjukkan dia jalan. Imma syakiran wa imma kafura. Memang ada banyak petunjuk yang Allah berikan. Tapi kalau manusia tolak, manusia tidak mau terima, mestilah ada something yang akan berlaku. Kemudian terjadilah aktiviti-aktiviti selama dalam hidup. Ada nikmat, ada apa namanya? Ada nikmat, ada musibah dia lalui. Dia lalui. Okey, Ustazah, saya sedih, saya susah. Apa? Ibu saya meninggal atau ayah saya meninggal. Dia akan mengalami satu musibah. Tapi dalam dia mengalami musibah itu, Allah pujuk dia dengan hikmah. Betul kan? Allah pujuk dia dengan hikmah. Allah berikan dia kesabaran. Allah berikan dia ketahanan. Allah berikan satu nikmat iaitu lupa pada musibah itu. Kalau Allah tidak berikan dia lupa, kira-kira kalau itu je dia ingat. Ibunya sudah 5 tahun mati, dia ingat dan menangis. Apa jadi kat budak tu? Berapa lama ibu-ibu boleh sedih? Betul? Orang yang tersayang, orang yang anaknya 1 biji je, tiba-tiba mati. Kira-kira kalau dia sudah 2 tahun dia asyik menangis, apa jadi? Dia pun mati juga. Tapi Allah berikan dia satu kudrat, dia bisa lupa. Dia bisa lupa. Itu yang maksudnya dimudahkan Allah.
Sedih memang sedih lah. Tapi Allah anugerahkan dia bisa tidur. Dia letih. Dengan letih itu dia tidur. Kita Allah uji dengan sakit. Kadang-kadang dengan sakit itu kita bisa tertidur. Itu semua adalah yassarah. Dimudahkan oleh Allah. Dengan hidayah. Yassarah. Baik. Sekarang kita pindah. Ibu-ibu ada paham ke? Sekarang kita pindah kepada ayat berikutnya. Paham. Min. Mana tadi? Bukan. Tumma amatahu. Tumma amatahu. Fa'akbara. Selesailah kehidupan di panggung dunia ini. Maka dia pun meninggalkan dunia. Amatahu fa'akbarah. Maka dia pun dikebumikan. Thumma idza sya'a ansyarah. Kemudian bila Allah kehendaki, dia membangkitkan kembali. Maknanya ada hari penghisaban. Kalla lamma yaqdi ma amara. This is the point. Sudah mau sampai. Lamma yaqdi ma amara. Kalla. Apa maksud kalla di situ? Kita akan kaitkan ayat kalla ni. Ayat 23 dengan ayat 17 tadi. Bila Allah dah cerita-cerita semua macam ni, Allah kata, binasa orang yang terlalu kekufurannya. Dia tahu tak dari apa dia dicipta? Dia cipta daripada nutfah yang lemah. Kami kuatkan dia. Kami berikan dia pilihan yang mudah. Kalla. Tapi kamu akan mati. Dan kamu akan dibangkitkan kembali. Oleh karena itu, kalla. Ingatnya, kamu jangan akfarah. Jangan lawan Tuhan. Kalla di situ, dia patah balik nak suruh kita ingat ayat 17. Okey, oleh sebab itu, kalla. Jangan degil ya. Jangan jahat tau. Sebenarnya lamma yaqdi ma amarah. Sepanjang hidupmu, kamu tak tahu, kamu tak sedar, kamu tak syukur, kamu tak sabar, kamu zalim. Kalla, jangan macam tu. Sebenarnya lamma yaqdi ma amarah. Banyak dalam hidupmu ada benda yang kamu tidak tunaikan. Lamma yaqdi ma amarah. Manusia ternyata sepanjang dia Allah beri kemudahan, Allah berikan dia segala nikmat, maka dia masih banyak lagi yang dia belum buat. Lamma yaqdi ma amarah. Amarah artinya apa yang Tuhan perintahkan sama dia. Ibu-ibu, di sini kita akan tahu amaran Tuhan itu apa? Amaran Tuhan ialah apa? Buat yang baik, tinggal yang jahat. Buat yang baik, tinggal yang jahat. Okey, Ibu, apa nak Ibu? Lamma yaqdi ma amara, what is amaran Tuhan kepada kita? Amaran Tuhan pada kita apa? Buat baik, jangan buat jahat. Syakiran, jangan kafiran. Syakiran, you harus jadi orang yang syakiran, bukan yang kafiran. Jadi, Allah kata, ramai yang memilih jalan kufur. Maka Allah hantarkan kita pada satu statement baru, seolah-olah Allah nak bagi tahu, kenapa kamu kufur? Sedangkan Tuhanmu maha baik. Ya ayyuhal insan, ma gharraka bi rabbikal karim. Apa yang menyebabkan kamu terperdaya? Sedangkan Tuhanmu karim. Maka datanglah ayat, falyanzuril insan ila ta'ami. Coba manusia perhatikan makanannya.
Ah, apa yang menyebabkan Allah setelah menceritakan tentang hakikat kita, manusia, kemudian dia sentuh perkataan makanan. Ada koneksi kah? Ya pasti dong. Ya kita kan hidup, hidup mesti makan dong. Kalau tidak makan apa jadi? Nah, so makanan itu akan membentuk tabiat-tabiat kita. Hendaklah manusia memperhatikan makanannya. Ibu, kedegilan itu timbul disebabkan oleh dia makan apa? Nah, keluasan ayat 24 tuh, kalau ada beberapa pakar melihat ayat, mengkaji, menganalisa ayat ini, oke, mungkin pakar gizi dia melihat, oh, negeri ini dia punya penduduk makanan, orang Malaysia bilang makanan pokok itu makanan apa? Ruji ya, ruji. Betul ya, ruji. Ruji dia apa? Jagung. Oh, sana makanannya gandum. Oh, sini beras. Oh, sana roti. Oh, sana. Kan setiap-tiap tempat berbeda makanannya. Itu kalau kita nak selidiki dia punya tabiat yang terhasil daripada apa yang dia makan, itu boleh. Contoh, kita lihat anak kecil. Kita bilang, kenapa ini anak hyper? Oh, banyak makan gula. Memang gula menyebabkan hyper. Jadi berarti banyak makan tepung, banyak makan kan. So makanan ini memang akan membentuk tabiat-tabiat kita. Ya, Allahu Akbar walillahil hamd. So kedegilan, ya, kedegilan bukan hanya bicara tentang halal dan haram. Ayat ini bukan hanya bicara halal dan haram saja. Kan? So, itulah saya memilih ayat ini sebagai tajuk pada hari ini. Manusia menjadi degil, pasti kita bilang, saya kasih makan itu anak saya halal lah ustazah. Saya seorang guru, ustazah, saya seorang imam, saya seorang pegawai yang berhema, saya pegawai yang teladan. Makanan anak-anak saya semua terjaga. Kenapa orang degil? Disinilah puncanya kita nak bicarakan. Kenapa ayat ini menyuruh kita memperhatikan ta'am? Ta'am ialah makanan. Oke, Ibu? Sudah siap? Oke. Kita nak beritahu di sini bahwasanya Ibu boleh tolong tulis di kat tepi situ. Makanan yang dimaksudkan bukan hanya halal ataupun haram. Ya? Tetapi adakah makanan itu toyibat? Toyibat? Boleh jadi kita sudah lulus pada halal dan haram. Kita tidak mengambil yang haram, semuanya halal. Tapi kita tidak lulus pada toyibat. Kan saya selalu bagi contoh, makanan nasi itu halal. Kalau udah 3 pinggan, kenapa kalau 3 pinggan Ustazah? Haram ke? Bukan haram. Tidak toyibah. Tubuhmu tidak perlukan sampai 3 pinggan. Daging halal. Tapi kalau kamu makan 1/2 kilo, Sayyidina Umar berkata 1 bulan 1 kali aja makan daging. Kita tiap minggu ada kenduri makan tak daging. Kan? Ayat itu subhanallah boleh jadi satu tajuk buku besar. Jadi boleh jadi kita sudah lulus pada halal, belum lulus pada toyibat. Tambah-tambah kita ada satu nasihat yang bagus.
Ayo makan, makan Fariza, makan. Atau kata, makanlah Ustazah, rezeki jangan tolak. Betul tak? Padahal dah 5 biji kuih dia makan tu. Betul tak Kak Ida? Ha? Rezeki jangan. I kenyang, I kenyang, I kenyang. I tak nak. Rezeki jangan tak baik tau. Rezeki jangan tolak. Itu nasihat apa azimat, azimat. Kita pun takut tolak rezeki, kita pun makan. Padahal itu sudah melampaui thayyibat tu. Kadar. Aduh, so kita banyak kena belajar. Siapa yang pakar gizi di sini, pakar nutrisi? Kalau dia ada memang cantik, dia boleh bercakap tentang nutrin pada setiap makanan yang kita makan. Apalagi teknologi sekarang, teknologi yang dipanggil GI. Apa GI itu? Apa GI Fariza? AI ke GI Ustazah? GI, GI. GI? Yang makanan-makanan punya teknologi itu apa nama? Hah? Yang roti ada GI ke? Hah? Glycemic index Ustazah. Betul. Nah, Alisa pakar makanan tu. Terangkan sikit cepat. Apa itu GI tu Aliza? Pariza dia dah tinggal dah GI tu. Indeks glisemik itu. Indeks glisemik. Kadar dia macam mana? 55 ke bawah. Tengok tu. Roti-roti tu semua dia tulis-tulis GI tu. Cepat tulis GI. Itu sebenarnya bukan sekarang ditemukan. Itu sebenarnya ayat yang Allah tampilkan dalam ayat falyanzuril insan ila ta'amih. Kita baru nak kaji GI. Barulah nak tulis dekat roti punya pembungkus itu GI. Minuman bergas berapa GI. Teh tarik berapa GI. Gula pasir berapa. So kita naklah makanan rendah GI ke IG ke. Indeks glisemik tu. Ayo pergi tekan tu. GI atau IG. Indeks glisemik kena dikendalikan kelebihannya untuk kesihatan kita. Okey Liza, boleh Liza? Apa itu GI itu? Kadar gula yang ada di dalamnya tu. Bagaimana dia supaya stabil? Bagaimana glukosa yang di dalamnya? Takut dia melonjak secara tiba-tiba tinggi atau menurun secara tiba-tiba jadi rendah. Allah. Itu semua ada dalam falyanzuril insan ila ta'amih. Dahsyat ibu ya. Dahsyat sekali. Contoh terjadi kehamilan, kemudian ibu tadi tidak menjaga makanan misalnya, apa jadi pada janin tu? Kan dia ada kaitan. Mesti ada kaitan-kaitannya. Tidak mungkin dia terjadi seperti itu saja. Okey, jadi dia bukan pada sekadar. So sekarang kegagalan dalam thayyibat. Okey, sementara ini saya bawa anda kepada surah apa ya? Surah 30 ayat 40. Liza baca Liza. Surah 30 ayat 40. Fariza tolong, saya masih kat luar Ustazah. Okey Fariza cepat sikit. Okey. Ayat 40 ya Ustazah. Surah Ar-Rum. Ya. Ya. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Panjang Ustazah? Taklah. Panjang ya? 30 ayat 40 panjang?
Ayat 40 kan Ustazah? Oh, oh. Allahul ladzi. Betul lah. Okey, okey. Allahul ladzi khalaqakum thumma razaqakum thumma yumitukum thumma yuhyikum. Stop. Okey. Maksud. Makna dia Allah yang telah mencipta kamu, kemudian dia memberi rezeki kepada kamu, Okay, stop. kemudian Okay, so dua ya. Satu khalaqakum. Yang kedua razaqakum. Okay? okey. Lepas dia cipta, memang setiap ciptaan sudah ada rezekinya. Summa razaqakum. Okay? Okay. Step yang ketiga, summa. Summa yumitukum, Okay, dia mematikan kamu. Pasti kematian selepas dirizkikan. Bila rizki dah habis, matilah kita. Summa. Summa yuhyikum, dia Okay. menghidupkan kamu. Okay, so ada 4 proses. Cipta. Dalam penciptaan itu, Allah tidak biarkan setiap orang datang dengan rizkinya masing-masing. Selagi rizkinya masih belum sempurna, dia tak akan wafat lagi. Walaupun hanya sebiji, sebutir kacang dia belum makan, dia masih hidup lagi. Itu razaqakum. Kemudian, tsumma yumitukum, tsumma yuhyikum. Okey, kata razaqakum yang saya nak minta antum underline dekat situ. Razaqakum tu yang saya nak underline sebab kalau ulama sebut rezeki manusia itu dia macam gini, macam mana? Manusia selalu lari dari kematian, betul? Tapi maut selalu mengejarnya. Begitulah rezeki mengejarmu. Jadi kalau kau tidak mengejar rezekimu, rezeki mengejarmu seperti maut mengejarmu. Mesti dia akan, it will get you. It will get you. Sebagaimana maut akan mendapatimu, begitu juga rezeki akan mendapatimu. Sebab itu seseorang yang mati disebut wafat. Wafat artinya sempurna. Maksudnya dia tak akan mati lagi selagi masih ada bagian rezekinya di muka bumi. Tak kira sama ada itu makanan ke, kalimat thayyibat ke, oksigen ke, apa saja yang menjadi rezeki yang Allah nak beri kat dia. Nah, jadi ayat surat 30 ayat 40 ni dia menempatkan antara perkataan khalaqakum tsumma razaqakum dan razaqnakum summa yumitukum. Ini disamakan itu. Kedatangan maut sama dengan kedatangan rezekimu. Maksudnya, it will get you. You lari atau you tak lari. Sama. You tak tahu di mana rezekimu, tapi rezekimu tahu di mana you. Begitu. Sama dengan kematian. Kita tak tahu bila dia mari, tapi dia tahu bila you akan dia datangi. Kemudian tsumma yuhyikum. Kemudian Allah akan menghidupkan kepada satu tempat yang ditentukan di alam lain. Hal min syurakaikum may yaf'alu min dalikum min syai'in? Kalau macam tu, adakah kamu nak buat Allah itu syuraka? Sekutu-sekutu bagi Allah? Subhanahu wa ta'ala amma yusyrikun. Okey, itu satu poin. Poin yang kedua, saya rasa anda sudah biasa dengan ayat ini. Sekejap. Nanti sekejap. Saya ada 4 ayat saya nak tampilkan di sini. Saya nak ambil ayat yang kedua. Surah 17 ayat 70. Surah 17 ayat 70. Cepat sikit Fariza. 17 ayat 70. Ada kata razaka. Baca Ustazah. Yes. Okey. Walaqad karramna bani Adam wa hamalnahum. Baca Ustazah.
Ya, ya, ya. وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. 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 Okey. Maknanya, sesungguhnya kami telah memuliakan anak-anak Adam dan kami telah mengangkut mereka dengan pelbagai kenderaan di daratan dan di lautan. Kami juga telah memberikan rezeki kepada mereka daripada benda yang baik-baik serta kami That is the point. That's the big point. Razaqnahum minat razaqnahum thayyibat. minat Ini you kena thayyibat. highlight. Okay, ini you kena highlight. Sambung Ustazah. Sambung habiskan. Serta kami telah memberi kelebihan kepada mereka dengan sempurna mengatasi makhluk-makhluk lain yang telah kami ciptakan. Kucing kalau dia tak makan halal tak apa. Dia tak makan thayyibat pun tak mengapa juga. Walaupun nanti sekejap lagi dia punya badan mengirimkan satu reaksi-reaksi kimia yang membuat dia sakit. Tapi manusia, dia sebagai khalifah, ada something problem. Sebab apa? Yang paling bahaya bila dia membuat satu pilihan melawan Tuhan. Okay. Jadi, Liza, kelas kita mengekalkan tajuk ni sebab kajian tak selesai. Kajian tak selesai. Saya baca sekali lagi yang Fariza baca tadi. Walaqad karramna bani Adam. Telah kami muliakan. So, ada 4 fi'il di situ. Ada 4 fi'il yang Allah perkenalkan. Pertama, karramna. Yang kedua, hamalnahum. Yang ketiga, razaqnahum. Yang keempat, faddalnahum. Yang pertama apa? Karramna bani Adam. Memuliakan bani Adam. Kami memuliakan bani Adam. Yang kedua, hamalnahum. Kami angkut mereka. Fil barri wal bahri. Yang ketiga, razaqnahum minat tayyibat. This is the big point. This is the big point. Allah memberikan mereka rezeki dari yang baik-baik. Minat tayyibat. Dan number 4 yang keempat, wa faddalnahum. Kami lebihkan mereka. Kami lebihkan manusia, anak-anak Adam itu. Ala kathirin mimma khalaqna tafdila. Dengan kelebihan yang sempurna di atas kebanyakan makhluk-makhluk yang telah kami ciptakan. Puan banyak gangguan sekali. Apa tadi saya suruh highlight apa? Razaqnahum minat tayyibat. Fariza. Halo? Fariza. Ya Ustazah. Sebutkan empat kerja Tuhan di dalam ayat itu. Yang Tuhan tampilkan apa mereka lakukan untuk orang anak-anak Adam ni. Pertama apa? Yang tadi Karamna. empat Ustazah suruh sebut karamnahum tu. Wahamalnahum. Okey. Lepas tu razaqnahum minat Minat thayyibat. tayyibat. Wa faddalnahum. Yang keempat. Okey. Ya. Faddalnahum ala kathirin mimma khalaqna tafdila. Tafdila. Okey, ayat ini sangat penting sebab kita sedang menggarisbawahi perkataan Allah itu memberikan anak-anak Adam rizki yang thayyibat.
So, siapa yang ada hasil usaha yang tidak thayyibat, jangan sebut itu rizki. Seseorang mempunyai pekerjaan yang merusak diri dia, tak boleh cakap itu rizki dari Allah. Tak boleh. Sebab Allah tidak membenarkan Bani Adam mendapatkan rizki yang tidak thayyibat. Jadi salahlah kalau kita bilang, kalau sedap ni, makan, makan, makan. Kakak, makanan jangan tolak. Sebab makanan thayyibat adalah makanan yang diperlukan oleh tubuh. Tubuh tidak memerlukan sesuatu yang haram, yang tidak thayyibat. Nasi halal. Kalau sudah 3 piring, adakah? Daging halal, daging ayam, daging kambing. Tapi kalau sudah 1 kilo you makan dalam seminggu, bagaimana you boleh kata? Itu rizki lah. Sayyidina Umar kata sebulan sekali je makan daging. Yang kita ini tiap minggu ada kenduri. Ya kan? Kolesterol. Ya Allah. Ibu-ibu, kalau kita lihat struktur gigi kita, berapa gigi taring? Ketajaman gigi taring kita berbeda dengan ketajaman gigi taring kucing. Berbeda dengan ketajaman gigi taring harimau. Sebab mereka adalah makhluk-makhluk yang omnivore, karnivore. Kita bukan makhluk karnivore. Betul kan Kak Ruhaida? Kita bukan karnivore. Ya kan? Jadi betapa kesiannya kita dulu masa sekolah, bila kita belajar ilmu biologi, kita tak mengaitkan dengan ayat-ayat Al-Quran. Seolah-olah biologi itu jalan ke kiri, Al-Quran jalannya ke kanan. Padahal dia ada connectionnya ya Kak Rohaida, betul tak? Coba perhatikan, kita ada 4 gigi taring, tapi ketumpulan atau ketajamannya berbeda dengan kucing. Berbeda dengan harimau sebab mereka golongan pemakan daging. Bila golongan itu pemakan daging, maka Allah menyiapkan gigi taring itu tuh merobek daging. Kita punya ketajamannya tuh sangat berbeda loh. Nanti buka mulut pada binatang-binatang meneliti tentang bentuk-bentuk struktur gigi taring hewan pemakan daging itu berbeda dengan hewan tidak pemakan daging. Contoh, kambing. Kambing bukan pemakan daging kan? Berbeda dengan kucing. Kucing dia akan makan tikus. Subhanallah. Maha suci Allah. Ya Allah. Ibu-ibu, Masya Allah. Saya rasa saya punya diri ini sangat jahil. Sangat berdosa. Ketika kita tahu benda ni, dan kita tidak memunculkan ayat Al-Quran, sehingga itu kita hanya melihat baca Quran itu dapat pahala. Itu je. Saya tak tahu berapa pahala yang akan Allah beri pada kita because of kita reading, tapi kita tidak practicing it. And then after that, kita sakit, kita bilang, takdir Tuhan. Oh ya ampun, bagaimana dosa kita itu Betul tak Kak Nora? Habis itu kita merajuk dengan Allah, kita kata, kenapa saya sakit ya Allah? Kenapa? Padahal Allah kata, "Falyanzuril insan ila ta'ami." Coba kau tengok apa kau makan. So sekarang ini, banyak dosa-dosa thayyibat yang kita sudah langgar. Dosa-dosa thayyibat. Dosa-dosa thayyibat adalah dosa-dosa yang kita buat sendiri karena kejahilan kita dalam kehidupan. Dosa-dosa thayyibat adalah dosa-dosa kegagalan kita sebagai khalifah. Menguruskan bumi dan isinya. Menguruskan diri dan isinya. Allah mewakilkan kita sebagai khalifah di bumi untuk nak mengatur, arrange kita punya life, tapi kita silap. Jadi bicara tentang thayyibat di situ,
bukan sekadar kita sudah bangga, kita sudah makan yang halal. Sebab toibat, bila sudah makanan itu tidak dibutuhkan oleh tubuh, kita sudah makan tidak toibat. Sekarang, kita boleh makan pisang goreng 10 hiris daripada sayur 1 mangkuk. Betul tak? Pisang goreng, kita boleh habiskan tu. Setengah sisir, kita boleh habiskan seorang. Daripada kita disuruh menghabiskan semangkuk sayur. Sebenarnya yang toibatnya sayur, yang tidak toibatnya pisang goreng, kan? Dia cukup satu je. Fariza. Fariza pergi goreng 1 sisir tu buat apa? Kita lagi suka makan cempedak goreng daripada si cempedak itu kita makan. This is not toibat. Kita pasti pandai mengolah makanan, dibuat kek pisang. Boleh? Siapa tahu pisang mengandung zat apa paling banyak? Potasium. Potasium. Apa akibat bila Anda terlalu makan satu makanan yang mengandung banyak potasium? Siapa yang meletakkan potasium dalam pisang, kalsium dalam karbo dalam nasi dan tepung, kalsium dalam zat-zat kalsium dalam apa? Beberapa jenis sayuran, ya, protein dalam ayam, telur, apa lagi? Coba, siapa yang meletakkan itu? Kan Allah yang meletakkan, baru kita kaji. Baru kita menamakan. Kita kata, saya punya mata ini kurang terang. Makan carrot, makan carrot. Kita kata, gitu kan? Bila carrot itu kita letak gula, dia sudah tidak toibat lagi. Manusia memerlukan gula, tapi sehari 6 gram sahaja. 6 gram saja tubuh perlukan gula. Tapi kita punya gula kan sudah dari kue, nasi, teh o, kopi o, teh tarik lagi. Aduh. Banyaknya kegagalan kita untuk arrange kita punya toyibat. Oleh karena itu, para ulama menyatakan bahawa bukan bila Allah kata, hey, manusia, tengok apa kamu makan. Tengok pada makananmu. Falyanzuril insan ila ta'ami. Kaji, selidiki, search, observe. Kenapa kamu degil? Kamu banyak makan apa? Itu satu. Mungkin kita kata, saya makan yang halal lah Tuhan. Okey, baik. Kamu lulus tak toibat? Toibat saya, nampaknya saya tak lulus dekat toibat. Saya banyak makan ini, saya banyak makan ini. So, apa-apa yang saya makan itu akan membentuk watak saya. Pribadi saya. Habit saya. Behavior saya. Manner saya. Kemudian yang kedua, itu berkenaan dengan ingredient setiap makanan. Kemudian yang kedua, cara mengelola makanan. Macam mana kamu kelola makanan ini? Asyik digoreng saja? Atau dibakar saja? Atau direbus? Di steam? Kan berbagai-bagai kan caranya itu akan berpengaruh pada tubuh kita. Tubuh kita akan bertindak balas. Buktinya ibu kalau saya tak nak makan ini, angin. Maknanya dia punya efek dan impak. Tapi kita hanya melihat pada impak yang zahir. Saya kalau ada orang pakar nutrien di sini bagus betul lah ibu. Siapa yang pernah belajar tentang tu? Very good. Ya. Kemudian yang kedua mengenai waktu makan. Waktu makan. Saya banyak membaca tentang jurnal-jurnal yang ditulis oleh para dokter. Ibu-ibu, kalau kita makan daging tu, saya ulang. Okey, bangun tidur sampai mau tidur, tubuh kita sangat memerlukan makanan waktu bila, sangat memerlukan air waktu bila. Daripada sarapan tu pagi sampai makan siang, dia berapa porsi yang tubuh perlu?
Okey, dari segi pemakanan mengenai timing, kita pun dah banyak silap. Sebab itu puasa merupakan waktu terbaik untuk makan. Bila Allah tukar kita kepada Ramadan, Masya Allah, cantik sekali. Cantik betul. Kita punya sahur jam berapa? Kita stop makan jam berapa? Kita makan balik jam berapa? Memang cantik sekali. Nah, ibu-ibu, setiap bahan yang kita makan, dia memerlukan masa untuk dihadam. Bila kita makan sayur, itu lebih cepat dihadam daripada daging. Ibu-ibu ada tak dia punya list tu? Ustazah ada tu. Kalau daging dia 4 jam baru hancur. Sebab seolah-olah perut kita ini adalah blender yang kita kalau makan dia hancurkan. Dia sementara kerja ni, contoh macam ibarat mesin cuci ya. Mesin cuci baju, okey, kita kan boleh program mesin cuci baju itu berapa? Setengah jam, 1 jam. Dia sedang putar pada minit yang ke 40, kita pergi tambah satu pakaian baru. Apa jadi? Faham tak? Kak Nora ada mesin basuh, dia nak basuh itu, dia sudah program 60 minit. Tapi pada menit ke-40, dia pergi tambah lagi satu seluar kat dalam. Apa jadi? Hancur semua. Allah karim. Macam itulah mesin kita tu. Allah karim. Betapa zalimnya kita pada diri kita mengenai bab kehidupan ini sebenarnya. Sudi ada kaitan. Paling cepat dihadam oleh badan kita ialah apa? Sayur. Sayur. Paling cepat. Dan kita memerlukan proses. Dan sayur ini dia adalah makanan yang cepat membusuk. Betul tak? Bila makan dengan tangan itu membantu penghadaman sebenarnya dibandingkan dengan makan dengan sudu ya. Kalau makan dengan sudu, besi bertemu dengan makanan dan disuap ke mulut kita, kemudian air liur menjadi ejen untuk penghancuran itu, enzim keluar sampai di perut, dia tidak mengalami kesulitan untuk dihancurkan karena kita telah mengunyah sebanyak berapa puluh kali menurut sunnah Nabi. Ya, maka terjadilah kemudahan-kemudahan ketika dia sampai pada mesin tadi. Macam kita nak blend, kalau kita masukkan halia tu besar-besar, kita masukkan kunyit besar-besar, bawang besar-besar, hancur blender tu. Tapi kita kan potong dulu. Tapi Ustazah, blend ini kuat. Dia punya blend ada 5. Tak tahulah 5 bulan. Jadi dia bertahan ya Farizah. Ya. Kan? Kemudian kekurangan air dalam tubuh kita misalnya. Kemudian yang berikutnya, bila makanan itu telah dihadam dan kita tadinya makan menggunakan tangan, itu akan berbeda dengan proses penghancuran ketika kita melakukannya dengan sudu. Sebab apa? Dalam tangan kita ada enzim yang sangat dibutuhkan untuk tubuh untuk penghancurannya. Nah, sebab itu bila ada makanan kita sentuh dengan tangan mesti cepat busuk. Makanan yang kita makan mesti mempercepat, dia harus cepat selesaikan proses pembusukan itu untuk dihancurkan kepada zat-zat berikutnya yang akan diserap oleh tubuh ini. Dan kita tak belajar benda tu. Kita belajar macam mana nak buat kek. Kan? Macam mana nak buat nasi biryani. Macam banyak di antara kita yang pandai masak tapi tak tahu kandungan apa yang kita masak tu. Meletakkan garam ketika makanan mendidih. Tak boleh kan? Buah, itu cepat hancur. Makanya makanan tu kalau kita pegang dengan tangan, cepat busuk tu. Itu penting untuk bila kita sudah masuk ke dalam. Sudah masuk ke dalam, dibantu oleh, asid yang ada di dalam kita punya badan tu. Wow. Luar biasa. Subhana malikil kudus. Jadi bila Allah tanya tentang, tengoklah apa yang kamu makan. So, saya makan benda yang keras. Saya makan benda yang berminyak. Saya makan benda yang bergas. Saya makan benda. So, itu akan mempengaruhi kita.
Dan satu lagi, bagaimana cara kamu mengelola makanan, bagaimana cara kamu makan time, perut nak rehat kamu kasih masuk. Jadi lain lah. So, terjadi kecelaruan di situ sehingga terjadilah satu pemberontakan yang terjadi melalui signal-signal badan. Sakit ini, sakit itu, sakit ini. Ketika manusia sakit, dia akan kehilangan tenaga, dia akan kehilangan mood, dia akan menjadi lemah, ya. Kalau orang sakit itu menerima sakit itu dengan iman, mungkin sakit itu bisa jadi zikir. Mungkin sakit itu bisa jadi ibadah. Mungkin sakit itu boleh jadi muhasabah. Tapi kalau orang itu menerima kesakitan dengan sebuah keluhan dan berakhir pada sangka buruk kepada Allah, wah itu lagi parah. Jadi Bibu, jom kita belajar. Ya, dapatkanlah jurnal-jurnal, tulisan-tulisan para pakar tentang waktu makan yang terbaik, waktu berhenti, cara mengelola makanan, ya, makanan apa yang diperlukan dan tidak diperlukan oleh tubuh. Ketika tubuh sudah mau rehat, kita masukkan. Gimana tuh? Kemudian kadar-kadar pada keperluan makan itu. Ya, kita pikir oh tak apa usahlah kita makan herba. Herba ke tak herba ke? Dia ada apa namanya? Ada limit dia. Sebab herba itu dia boleh panas. Bila panas dia akan menimbulkan sesuatu pada dinding-dinding perut atau usus tuh. Macam kawan saya, dia meninggal dunia karena dia kata dia makan herba yang sangat banyak. Dan ibu tahu kan perut itu dia kan macam towel. Macam towel kan? Bila herba terlalu banyak yang dia makan pada konten yang sudah melampaui batas, perut dia tuh dah licin. Dia dah tak ada macam towel. Tahu towel? Towel? Kan kalau ibu makan itu perut, kerabu perut. Kan macam towel, macam handuk. Karena dia terlalu banyak makan herba, akhirnya bila doktor tengok you punya usus sudah tidak ada lagi dia punya, apa itu dia nama itu? Allah lupa saya. Sudah licin. Matilah dia. Bersama apa yang dia makan itu. Dan itu kita tak boleh cakap rizki dari Allah ya. Sebab Allah kata dalam surah Al-Isra tadi, razaqnahum minat tayyibat. Allah tak cakap razaqnahum tayyibat, tapi minat tayyibat. Huruf mina di situ min menunjukkan litabi'id. Mungkin kita melihat ini makanan sehat, tapi engkau tak boleh ambil banyak. Engkau ambil tabi'id saja. Sebagian saja. Sebab apabila kamu salah dalam mengelola, dia boleh jadi racun. Dia bukan jadi vitamin atau sesuatu yang diperlukan oleh tubuh badan. So ternyata kita masih sangat banyak kekurangan dari segi ilmu yang itu. Sekian apa yang saya sampaikan. Tajuk ini dilanjutkan, Aliza. Jangan ditukar dulu. Cuma saya akan menambahkan ayat-ayat selanjutnya. Tadi kita ambil ayat 17. Ayat berapa tadi, Aliza? Allah, 70. Surah Al-Isra. The next, Ustaz akan ambil ayat Al-Baqarah 168 dan 172. Di situ ada word of halalan tayyibah and then tayyibat sahaja. Okay. The next class, saya akan buat tajuk tu dan saya akan put the ayat yang kita nak cakap tu. Okay, buat satu nota yang cantik and then every time Ustaz mention the ayat, you click itu and then you buat satu nota kecil di situ. Apa yang saya minta antum highlight supaya kita punya pembelajaran berkesinambungan. Jangan pula you all cakap mana satu yang nak di highlight ni. Apa yang saya cakap tadi, minat taibat, min bitabi'id, dan lain sebagainya.
Oke, sekian apa yang disampaikan. Surat Abasa hanya berhenti pada ayat 24. And then next nanti kita akan lanjutkan sampai macam mana Allah ajak kita memandang alam. Anna sababnal ma'a sabba thumma syaqaqnal arda syaqqa. Macam mana Allah sebutkan apa dulu? Air dulu. Air, baru biji-bijian, baru tumbuh-tumbuhan, baru apa namanya? Allah sebutkan tentang kamu makan, hewan pun makan. Yang geramnya hewan makan tak sakit Fariza, hewan tu makan banyak ke sikit? Timing makan hewan lebih cantik daripada timing makan manusia. Sebab manusia dia makan malam, hewan tak makan kan? Pernah tengok kambing makan rumput malam-malam? Pernah tengok lembu makan merumput malam? Tak ada kan? Yeah. Makan pun kita tak pandai. Kita rumah makan malam 24 jam. Wah. Betul tak? Ada pernah tengok burung terbang malam-malam cari makan? Tak ada. Okey. Nampak tak? Kutilal insanu ma akfara. Alangkah melampaui batasnya manusia dalam kekufurannya. Sekian. Billahi taufiq wal hidayah. Wallahul musta'an. Subhanakallahumma bihamdika. Asyhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wal asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabar. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما وارزقنا فهما اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين صلى الله عليه وسلم محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين السلام عليكم.